Adıñız, soyadıñız? Şevqi, Acı Şevqi, Zekirya Asan oğlu. Milletiñiz ne? Ne? Milletiñiz ne? Milletim Qırım tatarıdır. Temiz Qırım tatarı. Özenbaşta doğulğanmın. Qaçıncı senesi ve qayerde doğdıñız? Özenbaşta doğdumın. 36ncı senesi. Sürgünlik vaqtına qorantañızda qaç adam bar edi? Sürgünlik vaqtında qorantamızda bitam, babam, anam, beş bala bar edik. Qayerden sizni sürgün ettiler? Adresiñiz aqlıñızdamı? Özenbaştan sürgün ettiler, Sürenge, Sürenden vagonğa qoydılar. Sürgünlikten evel siz nenen oğraşa ediñiz? Sürgünlikten evel men eçkiçik baqıp yüre edim, ifaçıq edim o vaqıtte. Qayerde oqudıñız, qaçıncı sınıfta, çalıştañızmı? Özbekistanğa köçip bardıq, Şarihan degen yerge, Stalin rayonı edi o vaqıtte. Anda detdomğa berdiler, rus tili ögrenir dep bergendiler o vaqıtte. Anda üç sınıf oqudım. Mayıs On sekizde sizge sürgünlik aqqında nasıl ilân ettiler? Siz bu zamanda nerde ediñiz, evde ya da musafirlikte? Sürgünlik vaqtında bizde saba erte kelip turıp uyatqan vaqıtte epimiz töşekte edik. Babam, bitam, epimiz, anam, beş bala olsaq biz, Eñ büyügi men edimen. Menden soñ Şevket qardaşım bar edi. Şüküri degen qardaşım bar edi. Şefiqa, mına o menim qardaşım. Şemsinur degen eñ kiçik qardaşım bar edi. Beş bala edik bizler. Sizge bir de bir resmiy vesiqalarını körsettiler ya da oqudılar? Aqlarımız aqqında bir şey de aytmadılar. Bardıq Özbekistanğa tüştük, açlıq, şu, başqa bir şey yoq anda, açlıqtan başqa şey yoq edi. O vaqıtte özbekler özleri de aç edi. Bir loqma ötmek tapsayıq, a onı oturıp turıp, Çoq adam öldi. anamlar pay ete ediler, onıñen beraber kün köre edik. Soñundan bir üzbek evine barıp berdiler meni, sığır baqıp yürdim. Sizni qayerge ve ne sebepten çoq müddetke mi sürgün etkenlerini añlattılarmı? Em Özbekistanğa sürgün etkenini o vaqıtte, o anda barğan soñ bildik. Biz tikaran doquz yaşında bala edim men, o vaqıtte, ebet, sürgün olğanımıznı añladıq epimiz de. İ ondan soñ, sürgünlikni añlağan soñ, kolhozda Babamlar işley edi, anamlar işley edi, anam, bizler ufaq balalar edik. Onıñ içün çaresini tapmayıp turıp, meni barıp detdomğa bergendiler. Menden soñ kiçik qardaşımı, onı da berdiler. Anda detdomda oturdıq üç yıl. Üç yıl qadar işte oturdıq detdom içine. Anda az olsa da, çoq olsa da bir loqma aşamağa bere ediler detdomda. Şeylerni toplamaq içün ne qadar vaqıt berdiler? Şeylerni toplamaq içün on beş daqqa vaqıt berdiler. Bizde şey toplamaq içün vaqıt yoq edi, vaqıt yoq edi. Kötermege adam da yoq edi. Babamnıñ qolu içine a bu Şefqa qardaşım bir yaşında edi, o vaqıtta yürmey edi da. Şemsinur degen qız qardaşım anamnıñ quçağında edi. Bitamnıñ qoltuğına bir dane özüniñ töşegen yorğanını alğan edi. Menim qoluma bir qopqa bergenler, içine bal bar edimi, ne bar edi, bir-eki kilo balı bar edi. A onen beraber qalğan qardaşlarım episi ifaçı qolundan tutıp turıp, maşinağa alıp tüşkendiler. Biz bayır tepesinde yaşay edik. Andan maşinağa alıp kelip yüklediler. Yüklegen soñ, ebet, bir bizni yüklemediler, bütün neni, emcemniñ köpegi bar edi, maşinamıznıñ artından o çapıp, bayağı bir yergece çapqan edi o vaqıtte. Sürgünlik vaqtında askerler sizni zorardılarmı, urdılarmı? Yoq. Urğanların men bilmeyim, çünki bizler o vaqıtte, aytam da, qart bitamnen beraber babam, anam, nu, şaşmalap turıp, yañğız bala-çağa aldı, çıqtılar, keldiler, yüklediler, bitti. Başqa bir türlü bir nesi yoq. Nu, tezlep, Ebet, zorlayır. Olar on beş daqqada çıqacaq olğan soñ zorlanıp, zorlap yürip alıp çıqtılar. Nasıl şeylerni almağa mümkün edi? Bir aş aldıñız mı yanıñızğa? Bizim yanımızğa aşamağa bir şey alıp olmadıq biz. Bizni barıp vagonğa qoyğan soñ üç sutka ketkendik. Üç sutka ketken soñ Kökközlü Adamlar da bar edi bizimnen beraber. Üç sutka ketken soñ babamdan soradı avada bir danesi, qudamız edi o da, soñundan quda olıp çıqqan edi. Balalarıñ aş istemey, baqa köremiz, tenine baqamız, bir danesi aş istemey, bizim balalar sapte ötmek istep otura er dese, babam ağlap turıp aytqan edi, yoqtır degen. Alıp çıqmağan edi. Yoq edi, alınmadı, aldırmağan ediler. Sizlerni ne yerde topladılar, anda qaç adam bar edi? Sizni anda çoq tuttılarmı? Askerler özlerine nasıl alıp bara ediler? Sürenge alıp bardılar. Sürende biz ne qadar oturğanımıznı endi men o vaqıtte balalıq devri, qaç saat oturğanımı bilmeyim, no, vagonlarğa yüklep turıp ketken soñ, Yolda qaysı abu Volgağa barğanımızda edimi, qayda bir deryağa barğanımızda özen kibi şey, toqtağan kibi. Poyezdni toqtatıp turıp, adamlar bütüni ağlaşqan kibi, mahşer köçürgen, bizni batıracaqlar bu yerde dep. A bu şeyler aqılda bar işte, o şeylerni Bilemen. Er stantsada qaysı yerde barıp toqtalacaq olsayıñ erten, av yerde bar insanlar tavaçıqların, nelerin alıp tüşe ediler stantsağa. O yerde bir şey pişirip olsa er, qapay ediler. Pişirip olmasa, poyezd köçe, kete edi. Bir stantsiyağa barıp turıp toqtalğan vaqtimizde biz, men Yufaq Şüküri degen qardaşımnen beraber suv tökmege tüşkendi o, onıñ artından men tüştüm. Poyezd köçti ketmege, biz qaldıq o yerde. Qalğan soñ bir Veli degen adam, endi o bayağı bir yaştağı adam, çapıp kelip turıp, ekimizni de alıp turıp vagonğa atqan, de, o şeyler bar aqlımda. Qorantañızdan qaç adam sürgün etildi? Yolda adamlar öle edimi? Qorantamızdan bitam. Sürgün oldı, babam, anam, beş bala. A o bizim vagonımızda boykanam da bar edi. Boykanam başqa vagonda edi, onıñ başqa yerden otura edi. Onı qıdırıp, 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 anda yolda tapıp turıp, özümizniñ vagonğa avuştırğan yanamlar. A ölgen, ölgen soyun aqlımda yoqtır, ölgen adamnı bilmeyim. Vagon içinde şaraitler nasıl edi? Nasıl vagon edi? İçinde qaç adam kete edi? Ayaqyol, suv bar edimi? Ayaqyol yoq edi. Perde tutıp turıp, babamlarnıñ, anamlarnıñ açışına baqqanda, perde tutıp turıp, perde artına bütün işi olıp turıp, vagonnıñ o penceresinden ata ediler. Toqtağan yerde, bazı bir yerde toqtağan vaqıtte stantsiyada böyükler tüşe edi. Ayaqyol, a, ayaqyolu yoq edi. Ayvan yüklegen vagonda ayaqyol ne yapsın? Anda bir şey yoq edi. Ayvan kibi alıp ketkendiler bizlerni. Bitlep, qurtlap adamlar. Vagon içine ava kire edinmi? Aşamaq içün ne bere ediler? Üç künden soñ başlap şey bergendiler, amma bunı ne bergenlerin aqlımda yoqtır. Çünki emiyet bermeydik de, biz o vaqıtte o şeyge emiyet bermeydik. Üç künden soñ bergendiler. Payok kibi bir şey avlen ketirip bere ediler. Ölgen adamlarnen ne yapa ediler? Vagondan kötere-kötere ata ediler. Ölgen adamnıñ isamesi o edi. Başqa bir türlü bir isame yoq edi anda. Anda kömmege vaqıt yoq, başqa nesi yoq. Vagondan tüşüre, çetke taşlaydı. Çöl içine toqtasayıñ ketin, ebet, köpegi, mışığı episi o vaqıtte aç ediler, aşap kete ediler adamlarnı şu. On sekizinci mayıs künü sürgün etildik. Şarihan degen yerge barıp tüştik biz. Şarihan degen yer Stalin rayonı edi. Başta Stalin rayonı edi o. Anda barıp tüşkendik. Andan arabalarğa yüklep turıp, balaban köpçekli arabalar bar edi özbeklerde. Avlarsıne, eşek arabalar bar edi. Avlarsıne qoyıp turıp, kolhozlarğa alıp ketkendiler. Biz Voroşilov degen kolhozğa barıp tüştik. Anda da yaşadıq. Andan, Voroşilovdan, soñundan Lenin kolhozı oldı, dört-beş kolhozlarnı bir yerge qattılar. Men, babam qapalıp ketti, türmege qapalıp ketti, maña bu qartop kelip saçacaq olıp turıp mından etkeni içün, anda Çaqıp yürip turıp, kelip turıp komendantlar alıp ketip, 51-nci senesi qapalğan olsa, 55-nci senesi babam türmeden çıqtı. O türmeden çıqtı, men armiyağa kettim. 57-nci senesi de babam öldi. Anam yaravsız, hastacan, ebet, açlıq körgen, netken apay, dört balanen andadı, bir qardaşım oldı, Özbekistanda olğan edi, a o 51 inci senesi olğan edi. 51 inci senesi o bala doğuldı, babam türmege ketti, a o balanen beraber anam Men de armiyağa kettim. Qaytıp, 57-nci senesi öldi, fevralniñ on beşine, on altısına kömüldi. Men otpuskağa kelip turıp, duasına, qırqına kelgendim. Öyle yaşadıq. Horantañızdan bir kimseni coymadıñızmı? Horantamızda Özbekistanda eki dane qardaşım. Bugün bir danesi ölse, ertesi künü ekincisi ölgendi. Eki qardaşımnı coydıq. Özbekistanğa barıp tüşken soñ boykanamı tapıp vagonğa qoyğandiler. Anda barıp beraber oturdıq, üç kün yaşadı. Ondan soñ, bu qaçıncı senesi olğanın bilmeyim, bitam, babamnıñ anası keçindi. Sürgün etilgen yerlerge biz barıp tüşken soñ, bir üzbek evine, bir komta evi bar edi, anda yerleştiler. Yerleştik. Ondan soñ bizlerge, ebet, o vaqıtte bir közlü adamlar kele, adam aşacaq degen neni tarqatqandiler insanlarğa, tikaran qıyışça baqa ediler. Çünki bizlerniñ ne olğanımıznı bilmegen. Bizni barıp turıp vagondan tüşken vaqıtte tüfeklernen beraber stantsiya içinde saqlanıp oturıp ğan adamnıñ özü aytqandı. Bizge sizlerni bek hayıflep aytqandılar, bizler tüfeklernen barğan dek, degendi. Vagondan sıçarap tüşken vaqıtte Bismillâ dep tüşkende epimiz şaştıq degendi. Bular müslüman halqı eken, dep aytqan ediler. O evde yaşadıq. O evden soñ onıñ oğlu armiyada edi. Armiyadan kelgen soñ babalarına añlattı. Bular bülen adamlardır. Bek hiç baqmañ, dediler. Endi bir dane qoranda da hiç baqqanınen, baqmağanınen onda ferq olmaz. Er kim, ebet, bir qarar yaşadı. Ölen çoq qavğa-şamata olmadı, çünki anda açlıq edi. Olar da aç edi, biz de aç edik. Aç olğan adam çoq qavğa etmez. Birinci aylar yerleşüv ve yaşayış nasıl edi? Birinci aylar yaşayışı kolhozğa çağırğandiler. Babamnen anam kolhozda işley edi. Bitam qart edi. Bitam o vaqıtte, menim bilişime baqqanda, 75, 76-larda bar edi bitam. O qart edi. Ekisi kolhozğa bara ediler. Kolhozda anda beda saçıla edi. Bedanı çalğınen beraber çala ediler. Bu şimdiki tehnikalar yoq edi. Çalğınen beraber çala ediler. Turdaden yaza ediler. Turdadenge ne tüşse, a onı bere ediler. Barıp, bir yerden bir şey, bir ğozapaya-mozapaya tapsa, anam, babam, bazarğa alıp barıp satsa, bir kilo bir şey tap kelse, pişirile edi. Olmasam, aç, pencere içine beklep otura edi. Onıñ içün de bizlerni, eki balanı detdomğa bergenler o vaqıtte. Em oquş Meselesi içün endi tikaran qursaqlarına bir şey tüşer dep, sağ qalırlar degen ümütnen beraber barıp bergenler. Ne vaqıt ve Qırımnıñ nasıl köşesine siz qayttıñız? 89-ncı senesi kelip turıp, büyük oğlumnen beraber A bu evini aldım. 89-da balanı taşlap qaytıp kettim. Doqsanıncı senesi köçip keldik. A Berçikte de oturamız, qıbırdap olmaymız. Başqa yerge qıbırdamadıq. Şeer-meerge ketmek içün o vaqıtta qudret yoq edi. Sürgünlikten evel neni neni arzu ete ediñiz, kim olmağa istey ediñiz? E, balalıq vaqıtte çoq şeyni arzu etesiñ, o şeyler meydanğa çıqmadı, çünki biz oqup olmadıq. Üç sınıf oqudım men, başqa bir türlü bir ne yoq. Onıñnen beraber bir yerge barıp. Şey olmağa çare yoq edi. Öz kelecegiñizni nasıl tasavvur ete ediñiz? Öz kelecegimizni nasıl tasavvur eteyik? Endi güzel-güzel yaşamaq, öz Vetanımıznıñ yurtu olıp yaşamaq, bala-çağalı olmaq, Torunlı, torunçalı olmaqlar, bu er bir qorandada arz, havas ola bu şeyler. Avlendi isteydim yaşamağa, ali bu künde Allağa şükür, yaşaymız, mabet, qorandamıznen beraber. Torunımızğa ev yapamız endi Bağsarayğa. Allah qısmet etse, o da olur belki. Belkim dep, endi olur. İnşallah olur. Ümütimiz büyüktir. Allahtan ümütni kesmeymiz. Ne qadar ömür ayırğan olsa Rabbi Teala, onı yaşamağa niyet etemiz. Şu. Qırım siziñ içün ne edi? Qırım bizim içün Vetandır. Qırım er bir insannıñ özüniñ Vetanı ola. Er bir insannıñ anası-babası olğanı kibi özüniñ tili olmaq, özüniñ mektebinde oqumaq, özüniñ tilinen beraber yaşamaq, bu er bir insanda olmaq kerek. Qırım bizde cennetimizdir, bizim içün. Bizler mında doğuldıq, mına bizim balalarımız, torunlar, torunçalar mında doğulıp oturayar. Bu Vetan deyler buna. Köbek qanı tökülgen yerde başqa yer altından olğan taqdirinde bilem közge körünmez başqa yer. Mında naz olsaqtı, mında yaşamaq bizim içün Vetan.